Россия үөрэҕин министрэ Дмитрий Ливанов Саха сиригэр рабочай сырыытын иитинэн Дьокуускай куораттааҕы Хотугу сулустар саҥа уһуйаан үлэтин кытта билистэ. Өймөкөөн улууһуттан кэлээт бүгүҥҥү программанан министр уһуйаан тутуутугар федеральнай үбүлээһин хайдах олохтоммутун үөрэтэр соруктаах саҥа уһуйааҥҥа сырытта. Санатан эттэххэ, Хотугу сулустар оҕо саада кэлиҥҥи тутуулартан биирдэстэрэ буолар. Бу тутуу толору федеральнай үбүлээһинтэн олохтонон манна 261 мөлүйүөн солкуобай көрүллэн турар. Үөрэх кыһатын сүрүн хайысхаларынан оҕону эт-хаан өттүнэн чэбдигирдии уонна кыра киһи доруобуйатын тупсарыы буолар. Билигин манна 10 бөлөҕүнэн 300 оҕо иитиллэр. Уһуйааҥҥа бассейн, туустаах хос, компьютернай кылаас, театр баар. Дмитрий Ливанов уһуйаан үлэтин сэргии көрдө, атын кыһалары тутууга Хотугу сулус уопутун туһанарга санаатын эттэ. Федеральнай үөрэх министрэ биһиги Сахабыт сиригэр кэлэн Өймөкөөн улууһугар Томторго баран бу биһигини оҕолорбут хайдах үөрэнэ сылдьалларын, хайдах условияҕа биһи дьоммут үлэлии сылдьалларын барытын баран көрөн кэлэллэр. Уонна Уус Ньыраах диэн эмиэ гимназияны уонна детсадтары көрдө, музыкальнай школаны көрдө. Онтон бу билигин Дьокуускай куорат хаҥа детсадын көрө кэлэр. Тоҕо диэтэххэ манна федеральнай хаччы угуллубута. Уонна Боря детсадка буолбатах, 18 детсад бу федеральнай хаччынан тутулунна.